Di bagasan lasni roha rohami parhalado, manomunomu haroromuna di bagasan kebaktian mingguta Palmarum tanggal 2 April 2020. Tapuji tapasangap madebata marhite topik minggu sadarion. Pinuji manaro di bagasan Tuhani. Marede mahita nomor 206 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite gowarni debata ama. Dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot gowarni to di perbadia na tumapalangi dot tanoon. Amin. Asi maroham diau ali Jehovah. Ay targogo doau. Maras dorohaku doho dagiku. Alay yang doau tuho doau marhapurusan. Ali Jehovah nikku do. Hodo debataku. Marguru tutangamu do akka parsoryoki. Saya palua usiat tangan yakka musukku do sian akka na mga lotongi au. Ali Jehovah, saya unang paura kau. Ay hodo na huju. Saya palua maau. Marhite-hite hati koranmu. Haleluya. Ali Tuhan Yesus, sasara horo si Pangulo, padomuho jolma dohot debata, upuji hami kuwarmi, jala hudok hami maulate tuho, alani saluhut na binahemmi, patupahon hanguluan nami. Saya dongani mahami marhite-hite hasini roham, asa upikir hami totong na tinaummu, dohot hamamatem. Asa warsakok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami aporsyaon nasitong. Jala asa marwah holongak kami, uhud madok mauliate tuho. Asa olo hami mangutok koro di hamatean. Ali Tuhan Yesus, di homat hama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut uria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olak nion rodi saliling-liling na. Amin. Mari demahita.
tatangihon ma pati ni debata di hita minggu sadarion imana tersurat di sada Korintus onom ayat 20. Ayar gado hamu ditubus dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to di muna ay debatado napunay ola ni masahana ra mahita mangidogogo siya debata lao mangula ossa ali tuhat debata sai pargogui mahami mangulahon nabar tupati mi amen marede mahita. Tato poti madosata tuhadu pani debata martang yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tujulum. Wilala hamir kodo asini roham disalutami alak berdosa. Alani ido bain nahu pasere pami diri nami sadario di julum. Jaluh parhato potami. Tung na jok do hami manibul si anak kadalamu na badia. Songo biru-biru na lilu. Saya unang pabali hami siya julum alani do sanami i. Aidang dia lomo roham hamatian yak kaperdosa. Alai hamu baun ni roha do lomo ni roham asam mangulu. Saya sama salut age duhon nami. Dohot pangalisyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panindangi dohot agugun ditodi perbadia. Asa tarapur si tuturo hanami majauho. Asa patun tigor jala daulat hami warpangalaho.
bain hasangapot di guarmu na badiai. Amin. Hata baga-baga di debata taringot tuasa sandi dosatta. Songono do hata ni Jahuba. Unak ko mabiyar ayaw do siluluok nunga pola huju guarmu au napunaho. Asa ngapo madi debata na di gijang. Amin. Marede mahita. Tapi mahatan di debata, turpuk epistel di minggu sadarion, imana tersurat di buku Yesaya 50, mamukasian ayat obat satu ayat siaa, tajahama marsikat sori. Urupan di Jahuba dona posona na burju mangului bana. Nunga dilehot Tuhan Jahuba tuhau dila sisean, asau pabotohon pasabam rohani naluja marhite sian hatai saya disungguli doau ganup sogut dipatinggil penggolhu marbinege songos sisean nunga dibuka Tuhan Jehova pinggol jala dan tekel dan sebelum utare do balik tanggurukku tuhalak na mga lisingaw doho urupku tuhalak na mamastapi dak kutabuniho bohikku maradopon aurahat do tijur. Alai Tuhan Jehova doa dibalik dan parulah arani bahaya perbuhi sokat batu bi ai motor dia nasaga mengkapuran Jono de bana nama mitoriau ise neng maruhum doho tau atong marluhu mahita ise salut alokku maruhum di pajonok ma tuau. Saya Tuhan Jehova doa untuk ise mana manusia. Ola nima sahana martua dohak kana tumangion hata ni debata jala neopsa. Amin. Marede mahida.
Taha tidakkom maha porsiaw tay, songon nahina tidakkon nidong atta sa porsiaw di sadok portibion, rak mahita matdok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo naso hatu dosan, nat mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sajaday, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe sa todi perbadia, adoran suabubuhan. Ido tu hatta, natumaon na bernit, di pahuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tu manuatoru dung ditanom, namula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudur tu siamun daripada Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana, pai mamulak soko tu tanoon, manguhumi ala na mangulu dohot namate. Au porsea di todi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ala Kristen akan badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina maddok, mulak mangulu do soko dangin halak naung mate, dohot dia nguluan nasora suda. Amin.
horas marita saluna. Selamat hari Minggu, tua manami dot inanami, na baru romar Minggu di HKBP Pekanbaru. Tua tadi batama nama dengan hita. Tapi gema warta manaktikting na masa di huriata di bagasan nasa minggon. Na perjolo warta umum. Sada nasorang. Na di hari Kamis tanggal 23 Maret 2023 di basa-basa untuk hata sada dana bawa di keluarga Niamata Ronald F. Gultom Tubuninata M. Boru Butar-Butar Maringanan di Jalan Damai nomor 37B sektor Pengayoman. Nah di hari Selasa tanggal 20 Maret 2023 di basa-basa untuk hata sada dana boru di keluarga Niamata S. Situmorang Tubuninata S. Boru Tarigan Maringanan di Jalan Palalima nomor 4 sektor Arengka Indah Hipasdo dadanaki suang songoni nang natorasna. Tanpa duahon ruas nataba. Mamuka Minggu Sadarion 2 April 2023 gabe ruas ni AKBP Pekanbaru ma keluarga ni amata can berkan serin fokut inatai hartina latersia boru si hombing dohot sada boru Maringanan di Jalan Sumatera nomor 4 sektor Pintu Angin Sukaterus. Napatuluhon tikting merbagas. Tikting parjolo naing majalo pasu-pasu parbogason ma Ronald Ihud Maringan tua Manulang. Anak Niamata E Manulang nahinan tubun inata M Boru Butar-Butar AMD Kep SST Maringanan di Jalan Barau-Barau nomor 2 Harapan Raya sektor Pengayoman. Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Dohot Orwana Elprida H Boru Sitanggang AMD Kep Boru Niamata L Sitanggang Nahinan. Tubuninata N Boru Situmorang. Maringanan di Jalan Dolok Sanggul Laihole Sada Siarungarung Sidikalang. Huria GKPI Siarungarung Resort Sidikalang 2. Pamasumasuon di hari Rabu 10 April 2023 pukul 10.30 WIB di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. B. Suara Koinonia. Naparjolo Pakubasion. Minggu Sadarion 2 April 2023. Padita Resort Padita Victor Singal Hasil Lalahi STH MM menguluhon permingguan di GKP Air Kulim dohot pelantikan panitia pembangunan pukul 10.00 WIB. Napaduahon warta sekolah minggu nomor sada pesta perninggotan hari Hamamati ni Tuhan Yesus sekolah minggu masuk pukul 7 WIB. Sekolah minggu kota Horong Besar di gedung sekolah minggu Horong Batita di Sopona Mehmet dohot sekolah minggu Padang Bulan di pos sekolah minggu Padang Bulan. B. Pesta Paskah pertama sekolah minggu digabung sekolah minggu kota Horong Batita Sahatu Horong Besar dan sekolah minggu Padang Bulan di Patupa di minggu sia April 2023 masuk pukul 7 WIB. Maringanan di Sopo Godang. Napatuluhon Padidion Nabadia. Di hari Minggu Sadarion tanggal 2 April 2023 di Perminggion pukul 10.00 WIB di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tuya nakuni Huriata torokna 10 halak bawa 4 halak boru onom halak napapaton pelean mamuka di hari Minggu Sadarion 2 April 2023 pelean sada A do sada B tapasaat ma di bangku merhite kantongan pelean. Pelean na paduahon tapasaat mai tujolo tuhuria dohot sokongan pengadaan dohot pemelerihan sarana partisipasi pembangunan dung sidung jamita. Na palimahon lansia. Di hari Selasa 4 April 2023 di Patupado senam osteoporosis
Masuk pukul 7.00 WIB di Jolo ni Garejata, marpahean baju olahraga warna biru. Naponopon acara pertangyangan passion. Acara pertangyangan passion dipatupa di gereja Mamuka di hari Selasa, Rabu, Kamis 4, 5, 6 April masuk pukul 10.00 WIB. Di acara pertangyangan passion marede punguan kor hobar tu jadwal nani atur honi Dewan Marturia. Napapituhon Jumat Agung. Perdingotan hari hamamati ni Tuhan Yesus di hari 7 April 2020. Di pukul 7.00 WIB, pukul sia 00 WIB, pukul 11.30 WIB, dohot pukul 17.00 WIB. Permingguan remaja di pasada di minggu umum. Di patupado ulaun nabadia Mamuka pukul 7, pukul sia pukul 10.30 dohot pukul 10.07. Napawaluhon ulaun nahohom. Di hari Jumat 7 April 2020 masuk pukul 10.00 WIB punguan ulaun nahohom perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus. Napasiahon buha-buha ijuk. Di hari Minggu sia April 2020 di buha-buha ijuk pukul 05.00 WIB marpungudo hita di gerejaon marningot ari haheheon ni Tuhan Yesus sian hamatean. Nomor 10 Pasca Perjulu. Di hari Minggu tanggal sia April 2020 perningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus pasahaton pelea dohita tujolo ima tu kategorial paropuan HKBP pasca paduahon. Di hari Senin tanggal 10 April 2020 perningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus masuk pukul 10.00 WIB papungu pelea tujolo dohita tu diakoni sosial HKBP Manang Bakti Pasca Strip Caritas Emergency. Nomor 12 Seksi Paropuan. Jadwal kegiatan perayaan Pasca Seksi Paropuan HKBP Pekanbaru sebagai berikut. Nomor 1 di hari Senin tanggal 3 April 2020 di Patupado Technical Meeting masuk pukul 10.50 WIB di Gedung Ex Saudi. Dihirim rohado roh utusan Ganup Sektor 2 Halak. Di hari Minggu tanggal sia April 2020 di Patupado perlombaan pesan berantai dohot estafet sarung dibuka masuk pukul 10.04 WIB di Sopogodang. Di hari Minggu tanggal 16 April 2020 di Patupado perlombaan CCA dohot berpacu bukuende dibuka mulai pukul 10.00 WIB maringanan di gereja. Di hari Senin tanggal 24 April 2020 di Patupado perayaan Pasca Seksi Paropuan masuk pukul 10.40 WIB inganan di gereja. Duksidung acara Pasca di Patupa mamuse perlombaan tortor kreasi. Nomor 14 calon situa. Mamuka Minggu Sadarion 2 April 2020. Nunga terpilih calon situa sian sektor Padang Bulat 2. Ima hala amata tahan manogi sigalingging umur 40 tahun. Inata dona lastiurma boru purba maringanan sian jalan Sidomulyo Gang Telkom nomor 12. Mangapuli Minggu Sadarion 2 April 2020 pukul 10.00 WIB di Patupado Pangapulion tu keluarga Nyonya M. Manik S. Boru Sitanggang Manang Opu Rian maringanan di Jalan Lili 2 nomor 4 di depan SMA Taruna Sektor Padang Bulan 2 niuluhon ni Padita Rita H. Simajuntak STH. Nomor 10 itu bunga altar. Nama nusun bunga altar bulan April 2020 sian sektor Labu Baru Barat.
D. Suara Diakonia. Ulang tahun Tusuderu Wasni Huria nomor ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Perdongan Saripeon Perbogason. Sian Ari tanggal 2 saha Rodi tanggal 2 April 2020. Parhalado dohot Huria KUP Pekanbaru Pasahaton selamat ulang tahun. Hatane debata sian sada raja-raja walu ayat 60 sada jalaikon sun daulat rohamuna tu Jahoba debatatai asa marparange di bagasan akapatikna jala mangaradoti akatonana suman songon sadarion. Tatangnya kema ruas ni huriata nomor sahid na di rumah sakit doho na di jabu songon latar surat di tik-tik tak anggiat ma didongani tuhata persahito didaoni tuhata persahiton sian nasida songonima tikting nama sadi minggutta sadarion tuhata ma nama masu-masuhita sudi. Mari dimahita upa pengupilias sada asadabi.
ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti hati-hati nang pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di hita di minggu Palmarum. Sian Markus 10 sada ayat sada sahatu 10 sada sonom mahatana. Tapi utihu ma di bagasan rohat tabi. Dungi di dalam jonok nasida tuhuta Jerusalem. Tubet pagi dohok Betania. Na dilabung ni duluk jetun. Disuruh Yesus masih siana 2 halak. Didok matu nasida. Laho mahamutu sosor na di julumunan. Jadi disi bongot hamutu si. Dabot hamuma tabak disi sada anak ni halodi. Nasudung dope hinudulan. Har-hari jala tugu hamumai tu son. Jadi molotung adong nama dok tuhamu, nama ruwa dohamu. Dok hamuma narikok doi dituhani jala tipudo pasuangon nai tu son. Borhak do nasida jala dapok sado anak ni haludi. Tabak dikan harbangan dia lamani. Jadi ditanggali nasida mak. Dunia dong mahalak la jong desi nama dok tu nasida. Nama ruwa dohamu mananggali anak ni haludi. Jadi didok masongon natino nahon ni Yesus tu nasida. Gabe di pasobu mak. Ditugu nasida ma anak ni haludi itu Yesus. Dia pehom ma ulus nasida tu atasna. Jadi marsihudul ma Yesus disi. Jala torok dohala akan apa hebakon ulus nasida tu dalani. Nadiba manalih ya kabulung rata sial ladangi. Laho mangaparhon tu dalani. Ia akan dijulu. Nang akan namangihu siap pudi sai majuju hodo hosianna pinuji manaro marhidehite goarne Tuhani pinuji maharajaunnya mata Daud nanang rong hosianna madigijang nigijangan tinggal mata jaha ayat 10 sadea kamanginang jadi bongok ma Yesus tuhuta Jerusalem saat tu bagas joroi jaladung takas dibereng sahudi ruar mai bana lahu tuhuta Betania rabdohok na 10 duai ala nang botari situtu ido sahana hurian itu hata sai di parbaga natorok dong adong keperubahan. Perubahan di tengah-tengah ni perngulun nak. Nampai saya sudut hajul maun secara alami manusia itu juga otomatis berubah. Saya sudut fisik. Tidak danak, tu remaja, dewasa, nama tua. Apa pasti ngone. Alai perubahan secara fisik itu udah pasti. Aliang keperubahan secara kedewasaan belum tentu. Sudi boleh jual matua. Aliang sudi otomatis jual magabi dewasa. Gudang lu jual mangatusi taringok tu perubahan dalam kedewasaan. Ale gudang dozol manatong na tersudut ahad. Di dia lapatan ni. Alani marhide turpuhon perubahan. Na di suarahon marhide turpuhon ima na parzulu. Adong panadaw na jelas.
So pasan ini tua-tua doi. Jolo tiniti sanggar sabinain. Jolo sinukum marga sabinoto. Pertuturan. Anggo debata ngadi tadda salu na zulmaun. Berek kamu mana diturubuhi. Lau maha mutu sosaran buat mahaludi. Dokom mana tunap punasai. Narikok di Tuhan itu. Jala. Berek kamu mana? Pasuangon akan dikembalikan. Sesudut teologi nah sangat dalam bahwa segala sesuatu dunia ini bahkan atmosfer ini adalah milik Tuhan. Hidup benar di hati dakon si Job molodung di lehon di jalong se itu sang pemilik yang punya. Molo di lehon debata jalon na muse kan na di ibana dui. Danga dong boy jolma menunda kepemilikan ini. Dang na di hongon ibu mulai na kakasala dui. Alay dokon lao maho dok matuna punasai narikot di Tuhani jala pasuangon na imejo normikot di hita. Jadi akan manginang secara sederhana mau dilihat kogogom mangula di huria ilia kopelia mau balga ingat tahu apa hasan basuangon ni debata isot ikut tada kita anak naporsea aisen na di bana dui mulat tu ibana jadi nama bang kita sonari balga mereka mate basuangon ni debata ada musi itu jaminan dah. Napa duahon perubahan na diharapkan bangsa Israel marite turupuhon ima sasitong na mereka mengharapkan kedatangan Mesias itu membawa pembebasan dari ekspansi Romawi. Tujuan na pertama di rohana sida pidaso-paso manaro marite Tuhani di sana adalah menandaskan raja yang membawa senjata perang untuk menghancurkan musuh. HP harus di Yesus dan membuat orang. Dia tidak duduk marite kuda. Karena seorang raja pada saat itu ekomar sihudul dihuda tu kureta mebuporang alayang go Mesias naroon marhite haludi menandaskan kerendahan hati kesederhanaan sesudut politik ni bangsoi bahwa Mesias naroon diharapkan nasida adalah benar-benar gagah perkasa peluahun nasida. Hape Yesus naroi di bagasan kesederhanaan tu. Ima tu napa duahon. Napa tuluhon somaldo raja ro sidak dalam pengawasan ketika mau ada serah terima. Dulu disidak dan diawasi itu sudi. Mate. Acugarik nama joro presiden hira 5 hari naik tu son. Mulai seminggu nasalpu ngajul diperiksa sudi. Titik-titik di dia nabu diamankan segala sesuatu asa denggas sudi. Maka sang raja Mesias mereka persiapkan karena dia datang mengawasi dan sidak ibadah dina sidak maka kabulung rata dalam terjemahan bahasa Ibrani itu daun palm. Daun palm itu adalah menandaskan menyambut sang raja. Mau ladong di bawah ini berarti ngarobe raja.
Maka seseorang yang pergi berperang, bila dia kembali lagi ke negerinya, maka dia disambut dengan daun palm. Ima jo napa tuduhon, napa maton, dang pola jojor bebenokku. Sudido kira na mengharapkan perubahan ni Bang Sui majuhon hosianna sudido nasida alai panadaun nasida itangido dang saha nasida mananda songon na disirakon nya kapanurirang bahwa Mesias naroi ima songon na dia pistiltai ditijuri ate dilibasi tanggurungna dipastabi ditarehon nurumna jala bersaksi ibana songo dila siseang itu ala sala pada daun nasida mau ledok nasida ditikion hosian na tokin nai dokon nasida nama muse persilakum ma satu kido balik rohani jolmai ido HP bu ibaina do halamba tak sanggulingo bu do rohani jolma satu kid dipuji satu kid nai di palea ido dak kaposan jolma hola debata do siap posan ido kan alania kamangenang aha masih beo pota marhide tur bodi hita asa tung takas pada dota tu di mana marhide minggu palmarum bainomu ma pangaradion natakas diharoro ni si pelua menyambut dia dohonomu ma ali Tuhan hosianna pinuji ma Tuhani naro palua honau sia dosa dang siang gonggoman ni porang dang siang gonggoman ni ekspansi Romawi bukan dari dosa mengaradi diri memang tidak songo mare-mare mempersiapkan diri jadi molona para diri luar biasa dong contoh majo akan ngabut terdiri di kion mangarari nasida yang terdiri ibu tuhamu na do na terganggu ise opung na buah meniuk danak asa buah marsalon parlemen na manang boruna japi kau marsalon laking arong na jam 5 pagi teh ma terganggu sujud tongkan alai demi persiapan untuk majalo padidion karena seorang ibu bila tampil dia ikut cantik do kan kok bagak do mereka makai ibu hola nama tahun mulai pung pakai jasna yang kamu lihat ya ini bagian di persiapan Babba jami tapi ikut diberedi do tak salih pada toko ni ngone mete kau mana 5 lebar beredi HP 1 lebar na usaha juga iri baga jangkat-jangkon Allah mendodo kamu alani tase pulima ade pangaradi ummu sadi hari ro Tuhani molo didikot tano hosianna dang tabo to kena lapon nahita songo Yesus kan dia ri sonari manuang diilunukan dia HP to kenai dipersilahkan maka manusia saat ini bila dia pun bersorak-sorai dalam peruahan alai kok matok kenai cepet nama dikim hidup molong si Yohanes marhide-hide nazar surat di buku Bangkamon danggo sadari ngolu ni jolmai dia dopan dia mata danggo sadari basen namu karena 1 hari untuk Tuhan 1000 tahun untuk manusia dia danggo sadari ngolu tod dia dopan di jolma hidup benar dok kau biarlah kau lu sadari ngolu tahun selagi masih siang kerjakanlah pengabdian
Jadi nama nomu haroro ni si peluih kita. Nama nesa dosa tei. Nanti selagi masih siang bekerjalah, melayanilah, mengabdilah. Asa terpas-pas ngulum di bagasan nabi nada di debata waktu di hitam. Ima jo taringok tu jami tahu, tu na terdidi mak. Bahasa terdidi jolma. Di rom onom di dok. Asa terdidi majolmai di bagasan. Hama mati do hahiun itu hatta Yesus Kristus. Alani danahi naginonggoman itu hatta doi. Gereja bukan membuat nama-nama untuk anak, bukan. Tetapi itu adalah pergumulan dari setiap orang tua. Mabai warnai. Asa milik ni dia batai bana. Surat temakai itu buku hanguluan. Aladok kamu seluar negeri. Mucaha maju di bahasa Inggris ate. Macaha maju au. HKBP teach that a baptism people receive regeneration in God. At the same time, they receive the faith they need to open to God's grace. Nomor 8 di bahasa Indonesia. HKBP senantiasa mengajarkan kepada kita saat ini pada saat baptisan. Orang yang menerima baptisan itu akan dilahirkan kembali dengan janji keselamatan Allah. Pada saat yang sama mereka juga menerima iman yang mereka butuhkan untuk terbuka pada kasih karunia Allah. Alani yang mau karena toras ala dohok do nasida marna punaun harajau ni bata buat kamu mana nasida tu pangajarion di gereja di jabu manang di dia be saya ajari kamu mana nasida ala ingot molo dilihat debata tu dak dana unang kicak roham ala gudang do pihak kadongat tanah sadabotan dak dadak tangyak ke mana sida asa dohok nasida datang marlapunaun harajaun ni dibata unang alani gabi tawar hati mereka gabi madile nasida gabi mucah porsionna tangyak ke mana sida akadongat tanah sojupangan do pedi perhanak konon gudang akara ruas ni uriatta nang marasota liring tangyak ke mana sida dakola namar tangi yang ate kamu pedohok do itu tugas ni orang tua nama buan dan anak kona terdidi dong di pasu-pasu di batama kita martanya kita mau lihat marohan nami di hotuhan nami jala di batang nami ujalo hama barita nauli hula hami mai huanguluhok kami nama buan dan anak terdidi pihak karena toras pasu-pasu masih dado dan akhir sudah ruas nihur yam dengan do dilon nama ragami na mangihuton kebaktian non song live streaming dia kaingan do dilon na pasu-pasu nasi dari tuan adong li namar sahid marhide-hide tangyang nami hilit nami tu depan membuka ma partodion nasi da majalo barita naulis ya kau malum masahik nasida salhukna naso hubo to hami akasongo dia panahik na manggopang di pamatang na alai marhite huasom mampu doho oleh Tuhan sanggup doho oleh Tuhan luar biasa doho oleh Tuhan pamadup punakana marsahid mau lihat marohanami dia kasudi anak kon dana na pinasamu turuas ni hurian na maragami adongi dana depe nang sekolah nalaho madalan proses akka persejaran nasi do akka ujian asa jupang manak kana jinalahan nasalhuna sudi nang ruas di huriam na mangula nasida di angka instansi
ke perusahaan. Manang dia ka aparat do di pemerintahan pe. Ikut jalon nasida do le Tuhan marhidei do le hono mo pasu tu nasida. Majadi mananu tangan do pikiran nasida Tuhan. Marlasi roha marulupuluk mahami manguluput dengan basam doh asini roham mangasahun Yesus Tuhan nami sauk malomuni roham. Amin. Mari demahita hu papung pilihan tu juluk.
mulyane mudarne Tuhane nata pai ason awon cum eterne desia Tuhan Yesus disi paluahon sudehi taon dibani Tuholong rohake didesi amikul katai upasol diriku tusi ruas nehuria manami nanami masuk maita tua cara padidion nabadia maride mahita ditiki maride jongjong manatoras diingananna martangiang mahita alia manami nadi banogi jang rodong hami tu julum mabuan dadanahon saya si maruham dalam manasida gabian akomu pasu jala pargugui manasida mangyai hanguluan sugut marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atau kamu akan atoras nama buat dana si didionon tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tulia portibion ninna doa kasisian nai podai hamu ma salhu bangso didi hamu manasida tu bagasa guar de mata ama anak doktor di porbadia ajari hamu manasida mangarado te salhu nahuto nahon itu hamu jala ingot ma sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa roa jal niha siang anon manangi sena porsia dohok ni di apotan hanguluan alaina so porsia hona sugut tangyo kau madong hatana tersurat di si Markus adong makan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang kasisian nai mana nama buah ni jadi dong di ida Tuhan Yesus si sugu maruhana di dokma lo asamu makadat dana hiro tuau unang orang hamu nasida adia kasih songoni do harajaun ni de mata na tutudo na hudohog tuhamu manang sepe angko sosongo dana ibana majalo harajaw ni debatang dang bongo ibana tu si dungi di haul maka danahi dia peho matangan na tu nasida mamasu nasida atong dihamu natoras na mabuat dana si didionon hati dako kau majolo ha porseau tai au porseang au porsia di Yesus Kristus
mago kau ulangi. Au porsea di debata cahubang ido apargogo na suatu dosa na tuma palangi doh tano. Au porsea di Yesus Kristus ande bata cahubang na sasadai imana tinubuhan si Maria na gabi seto di perbadian ada orang suhabubuan ido tuhata ketumaan na bernit di panghuman di selatus nama terpajal di bana di hau penor silang na tua tu penotur nung ditanam nam la mangulu di are patuluhon nam mana tu surgo la hundu tu siam de bata jahubang amana pargugo na suatu tu sani di sime bana pemel sugu tu tanoon mahumi halak mangulu dohok na mate au porsia di di perbadia jala dong sada huria na badia huria atau pan halak Kristen akan na badia dohok dasan dosa dohok datana mandok mla mangulu tu sugut dan ni halak nang mate dohok dia ngaluan na sora sudah. Amen. Atau ngalusi hamu majo hata na husuk kutonot tu hamu na parjulu. Di pangido hamu nuang di dio nakada dan hotu bagasan ane hapor siamuna. Napa duahon. Muhana olo do hamu mamudaya nak kumunaon asa di bodo jala di utun nasida hata ni di bata. Napa tuluhon. Na olo doha marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Kristen Batak Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atau tapasaha manasida tu adu pani debata marhide-hide pendidion na badiai romahamu tujulu. Ale Tristan mulia Sitorus hudiri maho di bagasan guar de bata ama dohok guar ni anak Tuhan Yesus Kristus dohok guar ni to di perbadia na to palangi dohok tanon. Amen. Dek sini dulu, sini kamu inilah nggak ikut merah sini dulu kau pegang. Sai diramo di Tuhan debata mahu dia mau tu bagasan rajon nasaru diseling liling na. Amen. Le Gabriel Efraim Syahan udi di maho di bagasan guar de bata ama do guar na Tuhan Yesus Kristus do guar na di perbadian atau palangi do tanon. Amen. Saya diramoti Tuhan de bata maho di hawo otu bagasan rajon nasa ro di saliling-liling na. Amen. Ale tifaning hasian pangaribuan udi di maho di bagasan guar de bata ama dohok guar na Tuhan Yesus Kristus dohok guar na di perbadian atau palangi do tanon. Amen. Sadiramot Tuhan de bata maho di hawo di bagasan harajana saha aru di saliling-liling na. Amen.
Tuhan. Ale serina saran seren fafut. Hudi di mahodi bagasan guarde batama. Dohok guarne anak Tuhan Yesus Kristus. Dohok guarne to diperbadian atau pelangi dok tanon. Amin. Sadiramoti Tuhan de batama hodi bongok mon tu bagasan harajauna saharo de seliling-lilingna. Amin. Silakan turun. Ale excelsior noel babatu hudi di mahodi bagasan guarde bata ama. Dok guarne anak Tuhan Yesus Kristus. Dok guarne to diperbadian atau pelangi dok tanon. Amin. Sadiramoti Tuhan de bata mahodi motu bagasan harajon saharu de seliling-lilingna. Amin. Ale setelah Aulia Katelia manalu hudi di mahodi bagasan guar de mata ama dohok guar anak Tuhan Yesus Kristus dohok guar itu diperbadian atau pelangit dok tanon. Amin. Sadiramoti Tuhan de bata mahodi hawa tu bagasan harazana saharuri seliling-lilingna. Amin. Ale de pania lausia manurung udi di maho di bagasan guar de bata ama. Dohok guar anak Tuhan Yesus Kristus. Dohok guar atau diperbadian atau pelangi dok tanon. Amin. Sadiramoti Tuhan de bata maho di kawo ngotu bagasan harajon saharu de seliling-lilingna. Amin. Ali Adriela, Natania, Janeta, hudi di maho di bagasan guar de bata ama. Dohok guarna anak Tuhan Yesus Kristus. Dohok guarne to de perbadian atau pelangi dok tanon. Amin. Sadiramoti Tuhan de bata maho di habobong otu bagasan harazona saaru de seliling-lilingna. Amin. Ale Rila Jahara hudi di maho di bagasan guar di mata ama. Dohok guarne anak Tuhan Yesus Kristus. Dohok guarne to diperbadian atau pelangi dohok tanon. Amin.
Sai di ramu Tuhan debata maho dia habong waktu bagasan harajon nasaharu disaliling dililingna. Amin. Alirehan Free Jeremia. Udi di maho di bagasan guar di mata ama. Dohok guarnya anak Tuhan Yesus Kristus. Dohok guar itu di perbadian atau palangit do tanon. Amin. Sai di ramot itu Tuhan debata maho di habo ngotu bagasan harajon nasaha rudi saliling dilingna. Amin. Maret de mahita, laos jongjong mahita saluhuna. Ale Tuhan rebatama nami marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasatami dadana hotu ho. Jalo dala jakon mana sida gagana komu marhiti padidion na badiyain. Asa masuk tuhurian hala Kristen na sida di tanah jala gabi pania di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham dohot dia kanatoras dadana hon. Saya pergugu jala jari mana sida manugunugu dak dana hot tuho. Asarap na sida taruli dia ke arta ni harajonmu. Amin tapasahak ma pilihanut tuadu pani di bata martangnya kita. Ali di bata manami na di banu gijang. Hodo haruan di saluhu selehul na yun na dinggat dohok nasa ulibasa na maulitus. Ubasa tay masya na nilion mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalum may gabi na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa operasi yang kami pilihanon pati bulon narajom do tonga-tonga ni huriam dohok di portibion buhay marohanay marhiti-hiti to dim asalam tadami gudang ni sileleon mi tuhami asalam gigir hay madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali manami na di banu agijang saya benar badia maguar saya Roma harajon saya sama lo roham di banu tongosongon na di banu agijang lehon matuhami sadarion honguluan siapa re saya sama dosa nami songo panesanami di dosa di nomor dosa Tuhami unakam teguh tu pangujunan balua mahamesian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de matama. Di sondako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasoro madamena tutodim. Horas madihita.